Alléluia. Alléluia. Amen. Enɔ nɔvinyewo eŋu yeye ɖe gake ɖe nye kpli wo la. Eya ta he megado ɖe gbɔ gaƒoƒo ya me ɖo. Ye míatɔ mi se ko ya be ŋu yeye ɖe gake. Agbe ŋu yeye ɖe gake ne nye kpli wo nɔvinye. Ye ma agbe ŋu yeye ɖe gake ne nye kpli wo nɔvinye. Bena míaga ada akpe na Mawu ɖe egbe ƒe ŋkekea hã ta le yeƒe dɔmenyo kple amenuveve la ta. Elabena egave nye kpli wo nu bena kekea gake na mí ale bena míagadze mɔ, ale bena míagate ŋu anɔ agbagbeawo dome eye awɔ nu si ke mídi be míwɔ le ŋkekea me. Eyae dze bena eya ta wòdze be míatsɔ akpedada na ame si ke nye Mawu le esia wɔm le míaƒe agbeza me. Gbeawo tso gbe eye wòdze be míada akpe nɛ. Aleluya. Edzɔ dzi na be ɛɛ wohã le gafɔ egbea eye míawo katã mígakpɔ egbe ƒe agudzedze. Eya nye dzidzɔ gã aɖe na amegbetɔ ƒomeawo katã be Mawu nelé mí ɖe asi nenema elabe eye lé míaƒe agbe ɖe asi. Eye dzidzɔ nam eye dzidzɔ na mía katã. Ta megato eya dzi le gbe dom na mi le egbe ƒe ŋkeke ya hã me. Ele gbɔgblɔ na mi bena Mawu nenɔ anyi kple mia dometɔ ɖe sia ɖe le esi ke miagayi ɖe yeƒe enya kple yeƒe nusɔsrɔ̃ enyi nusɔsrɔ̃ ɖewo dzi gaƒoƒo ya me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Nɔvinye megado ɖe gbɔ egbe be miaga ayi ɖe adzro Mawu ƒe nyawo me. Eya be eye nye miaƒe agbetia, ye miaƒe atizɔtia, ye miaƒe ŋusẽ kple miaƒe eh, amegbetɔ ƒomea ƒe nyenye katã va kpe ɖo. Elabe eya ma nɔ eme la, womete ŋu wɔa naneke si wowɔna o. Biblia gblɔ na mí bena ne eya mele eme o la, womete ŋu wɔa naneke si wowɔna o. Elabe ye nye amegbetɔ ƒe agbe. Menya be wò hã nènye nenema. Akpe bena ele eto dzi bena míakudo míagayi ɖe nudzodzrowo me le egbe ƒe ŋkekea me. Abe ale si ke mía fofowo lɔ̃ mí eye gbe sia gbe la, etsɔ yeƒe nuxlɔ̃amenyawo kple yeƒe ŋusẽdonyawo si ke gana be míganɔ te sesĩe eye ne be gbɔdzɔgbɔdzɔ va hã la, ŋusẽ yeye gagea ɖe mía me la eye mígakpɔa efuɖɔliɖɔli gbe sia gbe la, eyae nye be míatsɔ eƒe nya yawo atsɔ nɔ edɔwɔwɔ me dem. Aleluya. Ke egbe ƒe tanya si ke ŋuti míade ŋugble le egbe lae nye nya ame si ƒomevi ye wònye. Nya ame si ƒomevi ye Yesu nye. Menye be nenye be nye kple wò mínya ame ƒomevi si ke ye Yesu nye la, nɔvinye, eh, kakaɖedzi tɔxɛ ɖe nanɔ mía si bena mímaganye ame siwo nɔa tsaglalã tsam, nɔa yiyim eye ekelili manɔ ewo me o la, mímaganye ame mawo tɔgbi o. Ke míali ke elabe mínya ame si ke ƒomevi ye wònye na mí. Nya ame ame si ƒomevi Yesu nye na nye kpli wò. Míɖo la nya ame ame si ƒomevi Yesu nye na mí. Megblɔ be nenye be míedze si ame ƒomevi si ke ye Yesu nye na mí la, ekema míakpɔ mía ɖokuiwo le dedienɔnɔ blibo me. Míakpɔ mía ɖokuiwo le dedienɔnɔme blibo me kple kakaɖedzi blibo me kple nuka kple vovo blibo me. eye kple vovokpɔkpɔ va kpe ɖo blibo me kple kakaɖedzi kple nuka eh, dzideƒo blibo eme ale bena ŋɖeke magadzi ŋɔ na mí akpɔ gbeɖe o elabe ame si ke tɔ míenye ye mídze sii la mídze si ame ƒomevi si ke wònye alo Mawu ƒomevi si ke wònye la ye la na dzideƒo nye kpli wò be kakaɖedzi asu mía si ɖe eyama dzi. le ɣeyiɣiwo katã me eye míanɔ akpedada tsɔ na eyama gbe sia gbe. Nɔvinye, medi be míayi ɖe nya dzi sa ɖe ya. Eye nya la gbɔgbɔ be nya ame ame si ƒomevi Yesu nye. Ne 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 nèɖe ne ne ɖe mienya mienya ame si ƒomevi menye la, anye ne mienya ame si ƒomevi fofonye hã nye. Ne ɖe mienya ame si ƒomevi menye la, anye ne mienya ame si ƒomevi fofonye hã nye. Yesu ɖo enya ya ŋuti na Toma. Menye Toma si ke nye Yuda Iskariot Toma bubu le Biblia eh, me. Eɖo nya ŋuti nɛ bena eye gblɔ na wo katã woƒe nusrɔ̃lawo katã si ke le eyome gawɔ bena ne ɖe mienya ame si ƒomevi menye la, anye mienya ame si ƒomevi fofonye hã nye. Aleluya. Elabena Toma ebia Yesu nya ɖewo. Toma gblɔ nɛ be, Gbeɖe, gbeɖe Aƒetɔ, míenya afi si nèyina o. Aleke wɔ míate ŋu anya emɔ la? Aƒetɔ, míenya afi si nèyina o. Aleke hɔ, aleke wɔ míate ŋu anya mɔ la mahã? Tete Yesu ɖo ŋu nɛ bena, Aleluya! Aleluya! Yesu ɖo ŋu nɛ bena, Nyee nye mɔ la, nyateƒe kple agbe la. Ame ɖeke mate ŋu ayi, ŋu ayi Fofo la gbɔ o, negbe to dzinye ko. Yesu ɖo ŋu nɛ be, Nyee nye mɔ la, nyateƒe la kple agbe la. Ame aɖeke mate ŋu ayi Fofo la gbɔ o, negbe to dzinye ko. Ne ele dzrowòm be yeayi Fofo la gbɔ la, Yesue nye mɔ si dzi to ge nèle hafi. Ne ele dzrowòm be yeayi ɖe Fofo la gbɔ la, Yesu ye nye mɔ si dzi to ge nèle hafi ayi ɖe Fofo la gbɔ. Le Yohanes ƒe agbalẽ ta wuiene kpukpui ade ya me la, esi ke Yesu ɖo e, Toma ƒe nya ŋuti heyi tsɔ na yeƒe nusrɔ̃lawo katã. Nya ɖe Toma biae, elabe nya ɖe Yesu hã gblɔ na wo bena, Yi la, ye eƒe ɣeyiɣi le dedem. Elabe Yesu yi dzi gblɔ na wo bena, nusrɔ̃lawo bena, migavɔ̃, miga, migana mia, mi vɔvɔ̃ naɖo mi o, eye miaƒe dzi naʋuʋu nyanya o. Mixɔ Mawu dzi se, eye mixɔ nye hã dzinye se. Bena Fofonye ƒe me la, xɔ, xɔ nyuie geɖewo li. Ne ɖe mele nenem o la, ne megblɔe na mi. Eya ta Yesu be meyina afi ma be madzra teƒe ɖo na mi. Ne meyi ɖadzrae teƒe ɖo ɖi na mi la, matrɔ ava akplɔ mi be miawo mianɔ gbɔnye ale be afi si mele la, miawo hã mianɔ afi ma. Míenya afi si míenya afi si meyina la xoxo eye mie mienya mɔ la hã mienya mɔ hã la. Egblɔ be ye ye wonya afi si ke yim le xoxo eye wonya mɔ hã la. Toma gblɔ nɛ be, Gbeɖe, Aƒetɔ, mí menya mɔ la o. Aƒetɔ, míenya afi si ne nèyina o. Aleke wɔ míate ŋu anya mɔ la o? Aleluya. Emɔ la nyanya ele vevie ɖe ne enye kpli o. Afi kae Yesu yi o? Le esi ke exɔ míaƒe nuvɔ̃ gbawo heyi ɖe ati tso gãti megbe dome eye wòku eye woɖi eye ŋkeke etɔ̃a gbe heye wòfɔ eye wòɖe eɖokui fia be ye gbagbe ye kpɔtɔ le agbe tso mavɔ yi ɖe mavɔ me eye wòyi dziƒo eye egbe la ele fofoa ƒe nuɖusi me. Eye afi ma wòle le nya xɔm ɖe akɔ na mí. Eye wògblɔ be yeava yi dzra teƒe ɖo ɖe nye kpli wò. Eye megbe dome la, yeatrɔ va eye yeava kplɔ mí ɖe teƒe si ke yedzra ɖo da ɖi na nye kpli wò. Nɔvinye, agbe mavɔ le dzrowò ma? Èdi be yeayi ɖe fofo la gbɔa? Ne ele dzrowòm be yeayi ɖe fofo la gbɔ la, Yesu le gbɔgblɔm na wò le gaƒoƒo ya me bena yee nye mɔ la. Elabena ne mènya emɔ hafi dze mɔ yi ɖe afi ɖe o la, eya nye bubu ƒe ame. Eɖo la nya mɔ si ke dzi nèle eye emɔ ma akplɔ yi ɖe afi si ke nènya ye nèle yiyim. Yesu ɖee fia eƒe nusrɔ̃lawo le teƒe ya abe ale si ke wòle ɖee fia nye kple wò le gaƒoƒo ya me ene. Be ɖe yetutɔ be yee nye mɔ la. Ye wògatɔ kpe ɖe edzi be ye kee nye nuka o. Ye kee nye nyateƒe la kpakple agbe la. Amen. Nyee nye mɔ la. Amen. Emɔ la ye nye ame ka o. Ne mi ɖe Hebritɔ ƒe agbalẽ tamewo kpukpui blave. Eyae nye mɔ si ŋuti wokɔ na mí be wòanye mɔ yeye gbagbe. Emɔ la li ye nye ame ka o? Ye nye Yesu si ke ŋuti wokɔ na mí bena wòanye nu ka o? Bena wòanye mɔ yeye gbagbe si ŋuti kɔ ale gbegbe. Aleluya, si to xɔmetsovɔ me, eyae nye eƒe ŋutilã. Hebritɔ ɖe Hebritɔ ƒe agbalẽ gblɔe na mí nyuie bena ɖe Yesuae nye emɔ si ŋuti wokɔ na mí be wòanye mɔ yeye gbagbe. Yesuae nye mɔ la si ke ŋuti wokɔ na mí bena wòanye mɔ yeye gbagbe si ke hã to xɔmetsovɔ me eye nye eye nye eƒe si ke nye eƒe ŋutilã. Yesu ƒe ŋutilã tsɔtsɔ na ɖe mía ta la, eyae ʋu mɔ si ke tu e, tu ɖo mí tsã, si ke Kristo meva o. Gake esi ke Kristo va la, eva ʋu mɔa na mí. Eya ta Hebritɔwo ƒe agbalẽ le gbɔgblɔm be, nekpɔ eta eta me woku blaeve be eyae nye mɔ si ŋuti Mawu kɔ na mí be wòanye mɔ yeye gbagbe. Menye mɔ xoxoa dzi ke míaganɔ o, emɔ yeye gbagbe si ke ye Kristo tsɔ fia nye kpli wò. si wòwɔ to eƒe xɔ tso tsɔ to xɔmetsovɔa me. Eyae nye eƒe ŋutilã. Kristo ƒe eɖokui tsɔtsɔ na ye na bena emɔ le mía si. Kristo tsɔtsɔ na ɖe mía ta la, eʋu mɔ si ke tu ɖo na tu ɖo mí le míaƒe numanyamanya me le míaƒe nu vɔ̃wo me la, Kristoe nye ŋutilã si ke wotsɔ va to xɔmetsovɔa me ye na be emɔa ʋu na nye kpli wò be míate ŋu ge ɖe kɔkɔeƒe ƒe kɔkɔeƒea. Eye hafi nàge ɖe kɔkɔeƒe ƒe kɔkɔeƒea la, Kristo si ke ƒe ŋutilã tsɔ tsɔ Kristo si ke tsɔ eƒe ŋutilã na la, eya mee nàdo eya mee na wole atrɔ gbɔ agbe wò le. Elabe nya gbɔgbɔ la mena ɖe Eyae nye mɔ si ŋuti wokɔ na mí. Wokɔ ya ƒe mɔ emɔa ŋuti na mí be wòanye mɔ yeye gbagbe, emɔ yeye gbagbe si to xɔmetsovɔ me. Eyae nye eƒe ŋutilã. Donc Kristo tsɔtsɔ na alo tsɔtsɔ ɖe mía ta la, ye na bena emɔ ya nyateƒe ƒe mɔa ʋu na mí, emɔ yeyea ʋu na mí eye wotso xɔmetsovɔa ɖa bena míate ŋu ge ɖe kɔkɔeƒe ƒe kɔkɔeƒea. Vɔ Kristo me ya la to ye nye mɔa hafi ate ŋu ge ɖe kɔkɔeƒe ƒe kɔkɔeƒe la. Amen. Míayi dzi za ɖe ya.